¡Fin de puta! Cae. Ahora dice. ¡Te habló! Es que la embrutareu de Melissa. De Melissa. Melissa no. Es de Laza. I quan jo ve que veig en colló, és el colló, La puta mare ha costat, malparit. Que no te de Melassa. De Melassa. Sí, que això roda també, tio. Sí, no. No, que pudo arribar a la boca y prou. Claro. ¿Qué siente el crucificado? Ahí. Jo ja que en lugares... Si no, no m'ho va. Jo per aquí és que no me beneixes. Si vosaltres me demaneu, jo no me beneixes. Per la mare que va venir ahí.